pini Karbi Riso Nimso Rong Aje Nipli kechok arni lo, mate pini kejutsi arni, pini kejutsi arni along pini nelitum dak Karbi Nihang Nijang Karbi Anglong arat kedo-an atum pen ta tame nelitum chingki chethan pon longlo, kedamtang asengkan pen penang asengkan haihui alam aputhak sitame penang an chethan pon longlo. Lasi ilitum chethan dam me je ilitum la Karbi Riso Nimso Rong Aje, ilitum non het pen arong aje kalilo, ilitum langdam me ma pinpur dam me kedamtang asengkan ko-an ne asengkan pen nangtalon bom vangbom, nangtalon bom vangbom si penang asengkan an ke ingdeng phokep ra isi mate chuneng asengkan sitame Sertalin kechok anlo, lapen penang ne thot sita penang ingdeng phokep ra isi kechok. Lapen ilitum kachinghon Karbi Cultural Society non neli karjap mate laso asai hem alongsi dolo, lapen non neli kachingki kachethan damji lata ilitum kachinghon Karbi Cultural Society a president mate amaiphu Kro Sangho pensi ilitum chingki chethan dampo. Lasi kachingki chethan damji alam athe abang lalo je ilitum langdam na lapen ilitum thekdam longlo. Kedamtang asengkan pen non penang an pangbar dam pulote penang an ilitum dak Rong Aje aklam sitame kachingthur amo sitame thek pon longlo. Athema kedamtang ko-an ne asengkan pen ke ilitum laso bangso Rong Aje kepachunji aphan ilitum dak KCS atum kabor-i pon. Kedamtang ahut abang ke konane hithi kulat pen chenglok, lasonsi mane collection bom vangbomsi sekai isi hini pensi alangtum pachun bom vangbomlo. Sitame non ilitum lapu-an araje mate abolon ilitum dak Taralangso Karbi People Hall along mate Rong Aje aklam la-an kepamat pon labang ta ilitum thek pon longlo mate nanglitum sitame thek pon longlo. Lasi laso aputhak ilitum dak kachinghon president akehai sitame do, lasi alangliphan sitame arjudampo lapen damde aphrang neli isi hini nangtum aphan nangthan pachini pon ingtung, kedamtang ko-an ne asengkan pen ke kelang meme ason sitame jumpik. Lasi non ilitum pinpur dam me mate ilitum ro dam me ketheklong lok abostu pulote ilitum ro dam me. Athema ketheklong abostu pulote lalo ilitum kedamtang ke non ason lapuson la-an kelang kejui adim sitame kejum pon do. Sitame non ilitum Karbi Anglong Autonomous Council mate BJP asorkar kedo pen ilitum Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang alangli CEM kekhi pon pen ilitum lapu Karbi ajutang jubat anat ardi nangkachipi pon pen ilitum penang an kachingthur sitame dak Karbi People Hall Taralangso along thek pon longlo. Lasonsi dak nangkelutcheng adon ri pen danglok clock tower ta alangli penang an lahai ke kemat pon lapuson ta theklonglo lapen hala nothengpi ta dolo lapen helipad lahai hui sitame alangli ilitum aphan kachinghon, ilitum ajutang kachinghon ajoine si alangli lapu-an ilitum dak Karbi Anglong sitame mate la Karbi People Hall Taralangso kejutang aklam aphan ansose ilitum kepamat pon lapen ilitum ajutang kepachan pon nangji pu pensi alangli kabor-i pen ilitum laso jutang aklam along pamat ponlo. Lasi laso aputhak klardak pen kachiniji aphan nelitum don dak KCS asai hem si dolo lapen dak KCS amaiphu aphan nelitum chingki chethan ponpo. Lasi chingki chethan damde aphrang neli than pachini ingtung, pini nelong video journalist nangcherapdun dak Diphu apherangke Babusing Kramsa. Lasi nelitum klardak pen labangso alamthe aputhak nangpachini ponji aphansi bor-i ponpo, lasi nanglangdun bomnon. Karbi Riso Nimso Rong Aje lake Karbi akhei mate Rong Aje lo. Lapen Karbi Riso Nimso Rong Aje amahang nangkapathek ke la Karbi akhei aphan achethe nangkangthun pusi pudam nangkokji. Lake akai Roying Enghi lapen alangli jirpi jirpo atum kachelang pen, alanglitum angbong kachepidi pen, ove kimi atum aphan pini Karbi akhei kapachinghonji aphan, jutang jebar kapachinghon thekji aphan alangli kamatha pon pen pini an abangke Karbi Riso Rong Aje phokep ra isi angdeng an ilitum nangtalon longlo. Lapen angthun chimit mepin pensi phokep ra isi angdeng an nangkele. Penang an ahut, penang an aningkan itum penang an kesung keboi pholo. Tikuk temang pholo voiphit seta. Tikuk temang kesung keboi le do seta. Ilitum arjap thip pen Karbi Riso Nimso Rong Aje abangke nangtalon bom vangbomsi penang an phokep ra isi angdeng an nangkele. Labangke itum Karbi akhei chipindak dam ahut. Kalang. Athe non theklonglo Bharat adet along keban nai angbong pen Karbi Riso Nimso Rong Aje ta isi lo. Lapen angthun chimit mepin pen nangkatalon pulote Karbi Riso Nimso Rong Aje helo. Kalang. Lasi la neli pudam kangtung abangke ahut pen ahut, apor pen apor Karbi Riso Nimso Rong Aje mate Karbi Jutang Chebat Asong kesung angdeng kachetong nangdo. Ahut isi rat chari alam pen KCS aphan nangthakdak. Elong echet dolo, kachelang ta chinso meme. Karbi arat atum aning punglo, Karbi arat atum aning oilo. Pen kadokave kethek kere atum seta nangpudun hurlo. Isi akhei along jutang hini kethom pinchong nangne. Kalang. Pen Rong Aje hini kethom pinchong nangne. Laso atengsi nelitum Karbi Jutang Chebat Asong pasan chom hini angbong chingvai chingsaisi nelitum isivet nangdolo. Laso pen aphi puthot Karbi Jutang Chingthur Amei la terang klang thuplut lang. Kalang. Si laso ahut sitame nelitum puthot isivet kevang thuji aphan chingvailo. Laso along ilitum choro dam nangji, non kikhi bom Karbi Anglong Autonomous Council a CEM akai Tuliram Ronghang, alangli nangjedun thip lapen nangpudun thip je Rong Aje ke longvet nangji lapen Taralangso nangji. Jongsi Rong Aje hini kethom dokok pulote ne nangrap unde. Pen doji pulote Taralangso si do nangpo. Alangli nangjedun thip. Si laso isivet kedoji kevanji along keklem kedam nangcherapdun lake non CEM Doctor Tuliram Ronghang lapen EM Surjya Rongphar. Alangtum banghini aphan choro nangkokji. Kalang. Si alanglitum la Karbi Jutang Chebat Asong aphan penang an ho-or nangkepidun alam ke Karbi Jutang Chebat Asong ke tengne kertang. Kalang. Lasi non an abangke lahenlo, ahut isi abangke nelitum Karbi Riso Nimso Rong Aje katalonji aphan kachurum kachorek hiki aduli pensi kachurum nang. Kalang, kalang, ahok. Ko-an lone akesung. Seta non abangke ilitum kadokave Karbi arat atum thurpak lapuson akachingrum akachesong nangtheklongsi. Pini dak ke rat chari lapen dhorom puchi ur-e pin pensi kachingsomlo. Kalang. Ningkan asek ningkan ajang Karbi akhei pu an ke elong pachetong nangji pu amen pensi non Karbi Jutang Rong Aje tu chetong. Laso ateng pensi pini Karbi Anglong Autonomous Council ahin pen tame lakh kuti isi atangka budget haiponlo. Lapen la-an chot kula budget chot kali, Karbi Anglong Autonomous Council along kikhi kekhan officer atum pen chenglok. Kadokave labangso ajakong orang nangkepidun abangke alang Karbi Anglong Autonomous Council CEM pen chenglok, EM do-an, MLA kedo-an lapen kadokave rat chari asong atum aphan choro nangkokji. Lalo isi abangke lapen anpar sitame akai Tuliram Ronghang nangkabor-idun pen kai kai abang ilitum state government si kai sita longle. Kalang. Seta penang pen abangke chuneng kedamtang Sertalin Karcho katalon ahut Assam Chief Minister Himanta Biswa Sarma alangli lam chak ketekang ateng pen kuti kethom atangka abangke Rong Aje apharman alanglitum state budget along ponlo. Lasi labangke choro nangkokji Assam government mate Chief Minister to Himanta Biswa Sarma aphan lapen choro rap pen nangkokji akai Doctor Tuliram Ronghang aphan. Lasi neli kethekdam long abangke lahenlo, neli Karbi Jutang Chebat Asong kicheng arpu kedeng cheng ahut lake 1997. 1997. Halabangso ahut ke neli hiki puta neli tangka thekang lo, kangni vong nang anghoi ave. Sanam kadokave laso kacherap kachetong nelitum keklem kedam. A team work labangso kachetong ajok. Namai kangni nangji anghoi anta neli minta nangne. Kalang. Lapen neli kethekdam lo abang lahenlo. Ilitum labangso Karbi Riso Nimso Rong Aje apharman kevangjilang arni abangke dihin amo sitame lapu-an akasiksak abang thekdam longlo pusi neli matha. Isi alam angko nelitum nang-arjupon kangtung do. Je ilitum Karbi Anglong Autonomous Council ilitum kachinghon nei CEM Doctor Tuliram Ronghang kechengsi arni la rong ketong arni la lama kangthur la KCS lama kangthur along papangdakpon je non kevangjilang aningkan abangke ilitum la Karbi Riso Nimso Rong Aje abangke Delhi arongsopi alongsi talonponji pusi pangdakponlo. Laso aputhak penang an arat atum abang dolo lam kachethan kachemungpon, lasi laso alamthe aputhak nangli ahin pen klardak rat aphan than pachinipon dik tha. Keme aphanji ma, ma keheno aphanji ma? Keheno alam, ta avelo he. Alam ke ahoklo. Alangli jongjong aning kematha pen le labangso Delhi rongsopi along le festival binam angko alam kali. Kali. Nelitum aphan ta lamdon nang-en. Kelangdam abangke lahenlo, ilitum jasemet pet abangke Karbi Riso Nimso Rong Aje lo tema. Kalang. Seta Karbi akhei akar-i lapen Karbi akhei akenangsot nai kopilo non. Labang ke Article 244A, kalang, Autonomous State. Laso Autonomous State kepalongji aphan Karbi atum angri isivet angdon isivet isi angtong chepadodam nangji Delhi along. Lasi alangli kipu abang lahenlo, lalo pulo tangte dak kaprek kaprek asong atum abang ke asong hini kethom dokok pangrum pon un-e. Even political party atum ta political party belek belek dokok. Pini isi a-party atum organize do pada kaprek a-party atum dunde. Kalang, kalang. Lasi Karbi Riso Nimso Rong Aje hadak bidamsi jasemet pet abang ke Autonomous State a-movement atomon pajapdam pamelo nang. Kalang, kalang. Itum hadak Rong Aje ta chepaklangdam lonang. Netum rong Jutang do, Juba do, Pindeng do, Sumpot do. Nilun do, Nelam do. Khei kangthim. Lahai netum chepareng nangpo. Lahai chepareng nangji pulote netum Autonomous State nangpinoi. Kalite netum lahai Jutang Juba ta porom puthi virlap. Halaso abang chepaklangdamji aphansi alangli abang kamatha. Lasi laso kamatha along abang ke neli ke ning aklong abang la-ansi alangliphan kachoro pajirlo. Je alangliphan keroji alamthe anta neli long thekthedetlo. Lalo. Lasi neli kadokave Karbi arat aphan kachiningri abang lahelo. Labangso aputhak ke kaprek kaprek alam nangpaklangdunde si keme. Kalang, kalang. Athe lake ke Karbi akhei aphan kamatha si keklem ponji. Lake komane political ali aphan ta kali. Kali, kali. Komane jongjong ali aphan ta kali. Lasi kadokave Karbi arat atum jongsi nangchedondun hurlo pulo tangte, Delhi rongsopi along itum Karbi Riso Nimso Rong Aje katalon pen Hemprek kehang kachesong alam atomon abang ke pon unpo abangsi neli abang ningthe. Chorolo nangli nelitum aphan lapen news